Prangsi NKBA Women Seminar Amen pen Kardom Pipon Pajir Iglo Kardom Kiwangji November Chiklo Tarik Kithom pen Tarik Trokan Ladak Panjan LONGCHAP Mondilia long NKBA Women Seminar Padoponpo Lasi Laso Akiki Makirang long 90% anke akitang tang dolo Lasi Laso Women Seminar long World Car Biang long Christian Arat Anta nang kecetong dun peje fansi nilitum ahin pen papon iglo laso women seminar long dokawe according jiratum ansita nang kecetong dun peji dapen dokawe delegates atum sita nang keli dun pimit hegji aphan nilitum ahin pen ahir jume nang pinon iglo